Ole program te kan ran nga langa poina soi tu te lam atangin tlangwal rim puen mi ron tel pui theya ama hi handing lok te se awalong man khop mai ole voina committee kawing ngai poi mo mi than hen takin nongkal khoma halo man khop mai chuyện phải chỗ à nhóm khapa ha kai hat teu chứ ba cần đinh cần tiếng họ đinh chẳng mấy rồi cần tiếng lòng lo mày ngà nhỉ cũng like thằng thật đấy social media hoàn toàn thế thật tổ lâu em mà hiện hi thật là mày gì đi thật lên cả chuyện này kan dinga nga tu tem kan soi le lok nga tunaya mobile games PUBG le mobile legend te hi ala re me ma kan thalai pui te hi chunin khel lo sra mila a thle in ka ria he hi i zom tang thak tengu chu ka soi ve lok ni ro se games khen phal don ani chuan ka ho don cái trip soi tu tên boxi ita na moi lau ni va thuro asa tha kai bidang iti boy oh dear tu ra thil theng po om tak ani ya thalai te kan tha za ti po shira ma se kan tha zat na te mang thiam sam na chu chako bang này chú ba kêu tôi đâu tệ ama bên xem boxi bên cái gì này headphone ka keng lo kan na thai oh hun lau khel to su imit te kha chinge chilavang tar mit kan nei ah hey lâu in ring lo có phải cái gì mà yes nuông ton ta tuna atop nan soi du nei chuan ban phai la soi na hun kan hong le lok ni ro se surface don surface yes yes khalai tlangwal control ha ka soi du nei chuan ding se han soi lok ro se mo ban ni aro te chon bang toi la ka ti ge chu nghe cái bộ thì tôi cái này sấy tôi vào cầm lẩu chứ vâng là kan sabain kan tinga nga lalbing na kan soi nga kan bang mai to ni o bỏ hơi buro un lo lak lo ni First blood. You have slain an enemy. Killing spree. Mega kill. Unstoppable. Monster kill. Godlike. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about, telling me I should do this, telling
telling me I should do that. Telling me things about rap. Talking the truth and that stab in my back that will knock me off track. No, too many things have been built and been hard to deal with. I just been drinking. Remember my moves in the past,